Ay, boya, agsyat tayo kiday. Datoy iti kabibisaan nga agas. Agas iti banawg. Pangpaimas ti kaan ken turawg. Katew? Hapaw. Nagimasain si ka. Ay, inom ka magkaya. Bakit? Amok man ti bagam. Hangkagong ungutay. Las ko da ito yan, promise. Amok man ti bagamong kahit. Agungit ka manay. Memoryado kaun dagitilitan niyang bakit. Aw, ibagam manayin. Dayta, gininom ka manayin. Agbarbartik ka manayin. Arak lang ti sang-sangwamon nga kinanayawn. Di ka may lagbalbaliwain. Problema ka ti lubong. Memoryado ka ang dagitang alitan niyang bakay. Iso nga, ustaw. Di ka agong ungutain, talas ko da ito yan. Promise, bakay. Promise. Haan, hanak na talaga magungot na kaya. Han nga las dayta. Nga lang kapay. Nya dayta? Nga lang kapay. No, kwa. Mapagbigyan ka. Pudlo, dayto bakay. Wan. Nay. Agurigor kan sama, bakay. Hanak nga gurigor. Na. Talaga nga, ingatangan ka, tanagsweldoak. Iso nga itutuloy mo lang dayta panaginom mo. Ang payan niya ti naknakan mo nga, bakay. Na. Maya man. Itutuloy mo na kay, nabigat tumanan. Tapaw. Nagmayatin bakay. Kasla ad-agkan kanta, di ay lapayag kaw, kadagitang ibagbagamit at tabakay. Tati paglaingam. Iso nga talaga nga ipakitak, ti pa nagsuportakin ka. Apo. Kanayin ka lang agreklamo nga awan ti pa nagsuportak kanya. Iso nga ipakitak kan ipariknak kanyam di pa nagsuportak. Apo. Teka, kasta ti asawa. Ayun, daydayon. Oh. 10,000 dayta. Apo. Inlasinang ka dyan ti sweldo. Na. Taano pang suportak ita ang tibisyon. Iso nga ituloy mo. Saan ka nga agsarsardang nga uminom. Agbartek ka nga kinanayon. Dapat ti inaldaw makaibus ka ti upat nga bote nga awan iti palyana. Upat nga butay. Upat nga bote dapat awan ti palyana. Alaem dayta 10,000, pang-arak mo lang dayta. Dapat kinanayon ka nga mabartek. Hang ka nga agsarsardeng nga uminom. Madi ka nga aglangan. Dapat ibusem daytoy 10,000. Tadayta, nagbanugak dayta, pang-suportak lang iti panagar-arak mo. Iso nga kailalaan ti bannog ko nga napanagbirok ti 10,000. Tapos pang-suportak lang dita panagar-arak mo. Iso nga uminom ka nga uminom. Hang ka nga aglanglangan. Nga tagarod, drink moderate so. So nga dayta ti aramidem. Nawatam? Saan mo nga pagdanagan no maibus dayta nga 10,000? Mangilasin akto kadagitang tangdan ko. Iti 10,000 nga binulan ti pang suportakin ka. Oh, no kinanayin ka nga mabarteg, awan iti palyam, ikang kapay iti bonus mo. Kaano pag ginom mo lang. Kagkagumaak ti apan makisik ka. Mapanagparot ti ruot, makiburas, makiraep. Panadalang di pang suportak dita panaginom mo. Iso nga hangkang agsarsardeng ti ka Edwin, saan nga baring-baring daytoy nga kwarta. Ngainted ko kinkatap no adda ti paginom mo. So nga iinom mo lang daytoy. Hangka nga gumagatang ti sabali. Gin lang ti gatangem. Hangka nga gumatang ti pulutan. Hangka nga gumatang ti bagas. Hangka nga gumatang ti sida. Pang gin lang dayta. Gin. Nawatam. Tantandaan ng lakay. Nagbanbanugak nga nang birok ka daytoy. Iso nga aggagagat ka nga uminom. Dapat nagagat ka hanggang agsadsadot nga uminom. Dapat ti agsapa no nakariing ka, agsukat kan, ingka gumatang ti inumam, uminom kan nga agmalmalam. Dapat agiset ka iti goal mo. Hindi makaibus ka ti upat nga karton ti makabulan. Awatam, dapat adda ti goal mo. Dahil ti tantandaanam.
Tapos, ag-focus ka i-giant ti goal mo. Dapat hang ka nga paapekto, daman ti mangibaga kanyang nga, uy, sarding mo ti aginuman, that is the health, data, haan mo nga patpatsen. Focus ka lang diyan ti goal mo di goal mo makaibos, ti upat nga karton ti may nga bulan. Hang ka nga paapekto ti negatibo, di ta nga ibagbagada. Nawatam, numan bilang agkapsut ka, takasapulan ti motivation, ibagam lang kanyak, tanayunak di bonus mo, talaga ti paginom mo. Tuloy-tuloy lang, lakay, ti panaginom mo. Huwag na wag kang susuko. Nabayagan kat lakay, nga napansin ko, dahi ta panaginom mo, Pabasti-bastit mo't, may sana nga bilog ti may bus mo. Tata, i-level up mo mo't alakay. Dapat ag-level up ka. No may nga bilog ti may sa aldaw. Tatan, pagbalinin nga upat nga 4x4 ti may sa nga aldaw. Tandaan ang data, dapat maka-level up ka. No pasapulam nga agchirak. No may klakit ang cheer, Go Edwin, inom Edwin, kunak ijay. Dato'y nga pang inom mo, naggapo iti dugo at pawis ko. Iso nga kailalaam. Iyalam iti mainom mo. Dapat makita kanayon ka nga mabartek. Han ka nga aglangan. Han ka nga mausawan. Han ka nga agawid nga hanga nabartek. Padasan nga agawid nga hanga nabartek Ang kapaspas na taunag. Dapat no agawid ka. Nabartek ka. Dapat mo agawid ka, dimam mo ti lublubong mo. Ang tandaan ng lakay. Kasta ti panagayat ko kin ka. Suportaran ka iti amin nga kayat mo. Nabayag deta nga daw-dawatan. Iso nga ipariknat kin ka, di panagayat ko. So nga, inom lang ng inom. Go lang ng go. Huwag kang susuko sa pag-inom. Kasi pagkitang tandaanam. Saan ka nga nasaya at nga asawa no agsardeng ka nga uminom. Haan ka nga pagwadan nga asawa no agsardeng ka dita panaginom mo. So nga dapat ituloy-tuloy mo lang dayta. Padasan nga isardeng ka, isina ka. So lagaro ti bisyo mo nga kunam, isardeng mo payhaan. Padpadasan nga talaga. Tagay lang ng tagay hanggang sa maubos ang atay mo. Go!